Birthday girl lo pulo tangte jo lapu henlo. Balloon ta vanpo, chocolate ta lompo kali. Ronghang phang atong pulote, lahenlo de. Enene ho de. Atumi hedi, sok tok dam he. Oh, pai duke. Cho thulok thuke. बंद कर अपना ये lecture. Mendapo, non alomso. Kaike kajadi. Kaike kajadi. Kanghon nangphansi. Anserong bagan do bhai, netum hem e chinlo bo. To thai si nang de hem asor aphan he. So, छोटी बच्ची हो क्या? Subscribe tha de. Hello, angton aphanta adap keme kardom de ho, lapen abangke laso video along abangke thumbnail title pen ta theklong-etlo kedi, la lason tholo, pini ba netum puja hedi, amahang kethek arni lo, mate ningkan phli, ningkan phli choklo, lasi Bosangtar Langpi Phrui puja lo, lapen abangke October 5 arni si amahang kethek mati di, masi lalo, lapen jo, puja abang lo pulo tangte. Lapen hem asor ta jo, sangkang ra. Lapen bang a birthday girl lo pulo tangte jo lapu henlo. Puja di puja. Jo. A birthday lo de. Lasi angton ta aber comment box lo happy birthday pu tame ajat tame nangpidun tha di ja. Mama, happy birthday to you, Puja. Di. October 5 arni si. Balloon ta vanpo, chocolate ta lompo kali. Chocolate ta ronpo ma. Oh. Te poisa do ma ave nanglo? Mama, do ni ave. Nang mama, amama alongsi do ma. Atumi hedi, sok tok dam he. Oh, pai duke. Cho thulok thuke. Chethan jok plolo. Inutvet si tokam nang mati. Kalanglo. Arleng ta ke-ong thulok thuke, chethan jok plolo. Ke, lahai alam abangke, bat lo ke, non abangke. Akurusar aphan hedi. Arleng ingthumam nang la, akurusar aphan. Ne ingthumam po de ja. Nanghan he happy birthday pu aphan he. A few moments later. Non si nangleng lang jo. Lahenlo. Ne puja aphan he. Ne chocolate vanpi he. Mo happy birthday to you puno de ja. La chocolate ron nangpo. Happy birthday to you, auntie. Ha? Hello. Da. Lahenlo 500 ahormu lo la. Acherso vedi. Aphrang ason ali. Non akai din pulo tangte hedi 500 ahormu ta hedi. Cherso ve. Kelong dam jo. Lahenlo ke jo. Pilong ke pine ne hedi. Ladak dolo. La-an vet anta hedi 500 ahormu lo la. Nangcherui re pin ano 500 lo pulo tangte. Non hem asor abang lo pulo tangte hem karkov de ho. Lapen ne abang lo pulo tangte akurusar aphan hedi hangam nangpo. A few moments later. Don dom ladak akurusar hem abang hedi nangleng-etlo, lapen abang akurusar ta lama lo de. Kam klem pik jo anak kesar ta lagi. Non si nangleng lang jo. Aphu kam klem bo na. Klem kita kupulang jo. Lalo, lalo. Jo. Ha. An kachongdadun pu adai. Lalo, lalo. Oke, don dom, hem abang hedi nangle ajat-etlo lapen Ronghang phang atong pulote, lahenlo de. Enene ho de. Oke, don dom, Hanserong ave daim pu jo. Non abang lo pulo tangte hedi. Hala ok aphan ta do ke dolo he, ja seta ok aphan eta ko-ansi chopo ho la Hanserong aphan ta hedi. Chopon jai ning mati di, lalo. Jo. Hanserong bagan do bhai, netum hem e chinlo bo. नहीं। To. Adang bini. Hanserong ave lok lo de, hem asor abang. Oi, photo nangthai po de. इसकी गारंटी मैं नहीं दे सकता। Oi, photo thai si nang de, hem asor aphan he. नहीं। Tangdom jo, athe dopo de la Hanserong he. Athe dopo kai kai le jo. Athe si chome la lang-ok pen hedi. Athe thulok thuke chomepik anlo athe pen ni. Ning dokpik pu yar he neta. Hanserong he vaitang ejar lo. Hem asor nang-ong-e jo. Masi netum aphan single pune bisa sima chithok van pet van pe. Lalu boy. Ingkir kang o. Gate he. Gate ta do do jo. Hem adung heran ta. Ais tema. Da thing ta, sbai ta, oi menung ta, oi pu the okay. Okay, don dum. Ente non abang hedi ase bang arkli ja tang-etlo lapen avo ta hedi that ejat etlo, non abang ke akurusar aphan le arjupon nang de. Koson tong klang ne ili ke thangta chinidunde mati di, akurusar atum si chini mati, to ante arjupon nang de. Nang-arjudun nanglitum ta. Lapen son ke akurusar. Se karkli thang akaheno akasiksak ave bo. Se karkli ke akaheno ave, akan amu ta mesenlo, alo horlo sok, hano sok ta mesenlo, bang apar engselo, non la alangpong, koson ma la analo. Alangpong mane? Hala he ya ho? Hala. La-an ke meponsenlo, dak nisu aphansi ne vo sangtar nangkelanglo. Neliphan bang achu ri ke phang pudong pu. Ini ni phang dong den ta. Ahok phang dong ali. Konane arloso aphan an rot pet ave. Ote amonit chalai ta. Acha phu. Ente kopi apotsi nangliphan la phang dong pu nang-irkoklo? To ethe theni bak laso along ke aphrang ne menchi ta thek utang ho. Ako ahut hala arloso atum no thengpi kachethon the-o. Ano dak petpo, pu rot chetpo, ingthunlok. Thek tang ho. Amatsi halaso ne menchi aphan chu irlo phang kudong pulo. Amat neli ke amen kachevanglo. Non anta neliphan ke phang kudong pusi nang-irkoklo he. Nang-irkoklo. Cheating करता है तू, cheating, cheating, cheating करता है तू। Chocolate pipo jo de, puja ke di puja. Are pen. To pino. Jan han ke. Ekta he. Okay. Han itun lok lo jo, non abang lo pulo tangte jo. Mendapo, non alomso. Kaike kajadi. Kaike kajadi. Kanghon nangphansi. Okay, don tum amu hedi, ok chotang ejat et pen jo. Akurusar aphan nangthondunlo non abang lo pulo tangte. Lapen aphu thangthe di? Thangthe, se karkli ta me-etlo. Kecho kejon ta me-etlo. Mesenlo, chobhong churi ave. La, la. Mesenlo, lahelo ke ente. Baik ta. Hem anang borun delo de phu. To, in to. De ente. To. Dampo. To, te mo ha hem le chetong thu nang de ha. De. Oi, to, to. Amo non phi ta chetong bom. Klem bom na. Oi, oi, oi. De. A few moments later. Acting है। कौन है ये लोग? कहाँ से आते हैं ये? ना सोच रही। छोटी बच्ची हो क्या? Okay, don dum te amo hedi akurusar aphan thondun et jat et pen non abang hem nangle-etlo. Masi amo si a video abang shoot po pulo ma arve ta janglo, mat hedi emek nangjanglo, hadak pen vanglo, mek nangjanglo. Jamthurlo. Masi a video abang hedi shoot un-edetlo, lalo. To, la nelitum apuja aphan angton atum ta hedi hirjume le hangpi an ta melo de ho, angton ta hangpi phru. De ho, angton aphan ta, lapen abang hedi nungve abanglo pulo tangte iphu ta Ok rengme. So, hoi. So meme lo nam lo. E-ok ta hedi rengmeme det ti masi amo hadak pen vanglo, mek nangjanglotlo. Te pini video abang to, langmesen pulo tangte like tekang lapen subscribe tekang de ho. Lapen 20K ta nangledappo. Nangpapale pi serak rak to angton ta de ho. Subscribe serak rak ko pu abang. Tangte la-an melo de pini video abang e.